kadunud päris palju inimesi mänge vaatama. Et päris kõvasti on Eestile. Ja siit kas tuleb 1-0 latt? Opper väseb löögile. 1-0. Eesti meeskond läks juhtima seda kohtumist. Nii et ilus algus Eesti koondisel ja Tarmo. Vaatame veel kord peaga. Neemel oli peaga latti palli ja pall põrkab. See oli minu arvates Andres Ooper, kes on seal vaba just. Andres Ooper pääseb selle lähedalt 5 meetri joonelt ja lööb kindlalt 1-0. Nii et Eesti neljandal positsioonil meie eesmärk selles süklis on saada 3 punkti. Luksemburgi nüüd on pääsenud Smirnov löögile. Smirnov palliga. Sööd keskele. Ja ai. Penalti käega kaitse tõrjus ja siit peab tulema ka punane kaart vist loogika järgi. Vaatame. 11 meetri karistus löök. Punane kaart kaitsele. Vaatab hästi, mis Smirnov siin. Kutsub ühe kaitse kõrval ühe mängija. Kollane kaart. Enne vaatame. Penalti lööki. Andres Ooper seni löönud 29 väravat Eesti koondise eest. Viimase lõida just selles mängus 6. minutil. Eesti juhib 1-0. Ja Ooper lööb 2-0. Kindlalt, väga kindlalt. Väravat hüppas endast paremale, Ooper lõi temast vasakule, küllaltki kenasti nurka. 79. minut, Andres Ooper. Kõnes värav Eesti koondises. Ülitame Andres Ooperit ja päris Eesti koondist. Kindlalt, tugevalt nurka. Ütlen, et isegi kui väravat oleks õiges suunas läinud, oleks tal seda raske kätte saada.